Kan thawngthan a tam ko nain, rian kan ṭuan caah khan kan activity a tam caah a si timi kha van kan theihthiam piak uh ti kha zaangfah nawl ka van in duh hna. EC biachahnak bantukin directory cu release tuah siseh law, pastor thlacamnak in tuah siseh kan ti bantukin, culture le literature aiawh in keimah nih khan release tuahnak kha ka van hman lai i introduction ka van tuah hnuah khan, kan senior pastor thlacamnak in ka hin release kan van tuah te lai. CBMC cu nan theih bantukin, Khrih ah pumkhat kan si bantukin Khrihfabu zongah pumkhat kan si. Lunglawmhnak kan i hrawm i, ngaihchiatnak zong kan i hrawm. Kan umnak ai dan caah khan, pakhat le pakhat kan i theithiam lo. Mi cheukhat ai tong khomi lawng kha kan i thei. Cun a pum kho lomi hi kan tam ngai fawn. Ka kan rak i pumh tikah nazi 2 chung te kan i pum i kan dih in kan zapi tein kan ṭin, hohmanh kan i thei kho lo. Cucun mah le neihniam, mah le sang tete lawng kha kan i thei kho. Cun kan fale tete zong hi an i thei nain nu le pa in kan thei kho lo. Nu le pa zong kan i thei nain kan fale kha anih khi ho fa dah a si, anih khi ho fa dah a si ti kha kan i thei kho ti lo. Kan church member kha 600 tluk kan si cang caah khan kan i theih ning kha van har chinchin. Le Khrihfabu ah pumkhat kan si bantukin, hmailei kan i pehtlaihnak ah khan ti, kan i dawt chinchin, kan i dawtnak a fehter chinchin tu a si khawhnak ding caah hin, amah Khrihfabu directory hi, Culture le Literature Committee hruainak in kan van chuah timi zong kha theihter ka van in duh hna i, zaangfahnak tein mah Culture le Literature Committee zaanghlei kan cawipiaktu, nikum ṭham siseh cun tukum a thar ṭham i Culture le Literature Committee kha zaangfahnak tein van kan dirpiak ta uh law, zaanghlei kan cawipiakmi committee chungtel kha van kan dirpiak ta uh law, zaangfahnak tein lunglawmnak zapei kan van bengpiak hna usih. Anmah tel lo khan cun mah kan directory pi hi chuak kho ding si lo. Cun a hlei in ka hin, kan staff te hna siseh, pastor siseh, te hna si hna seh, cucun media directory chungah khan lunglawmnak tampi kan nei ti kha van chim ta ka duh. I phawtzamhnak kong khan tlawmpal te van peh ṭhan ka duh i, phawtzamh ding kha ka khin, Literature Committee nih khan ṭha tein sang cio kha phawtzamhnak kha kan tuah dih cang. Mah kha rak pick up ding lawnglawng si lai. Pumh dih ah khan library ah khan sang chairman si lo si le secretary pakhat khat paoh nih khan rak lau law, kanmah nih kan in hngah hna lai, mah khan kan in phawt hna lai i uk khat ah dollar 20 in zuar a si lai timi kha van chim ta ka duh. Cun mah kan directory chung kan chuahnak ah hin, mi tam update kha kan tuah khawh chung in an i zuam, staff lei in siseh, cun kanmah Culture Literature zong in update kha kan i zuam peng. Asinain member thar a lut min um, cun inn ai ṭhial min an um, phone number ai thleng min um. Cucun hmaan rak i thla uh kan ti i thla 2 chung bak hmaan kan in thlak hna. Cu hnuah tattan kan van tu ṭhan i zarh 2 tattan kan van tu, kan van extension kan van tuah i mah zongah khan ai thla kho lomi tete kan um. Cucaah cun hmanthlak ai tel kho lomi, cun phone number ai tel kho lomi le cucun mi thar tete, member thar kan neihmi tete kha update kan tuah khawh lomi um. Mah vialte zong nih khan nan kan theihthiamnak lai ti kha zaangfah ka van in nawl hna. Le cucun pumpak in a cawk duhmi nan um sual si ahcun ka hin office secretary sinah cawk khawh a si. Sang cio kha sang cio nih an rak in zorh te hna lai. Inn khat ah a tlawm bik uk khat cio kha rak i lak ding si lai, dollar 20 a si te lai ti zong kha van thanh ta ka duh. Atu cu kan senior pastor kan van sawm lai i amah sinah ka van hlan lai, anmah nih ka hin apnak a van kan tuahpiak nak caan si rih lai. Paul nih Efesa Khrihfabu sinah a ngan 1 cang 23nak ah Khrihfabu hi Khrih pum a si, tiah a ti. Le cucu Khrih pum pakhat i ai pehmi lawngte kan si. Cu vialte kan i pehnak, pakhat le pakhat kan i hngalh khawhnak i tlam a tlintertu ding cu hi directory hi si. Color bakin tuahpiak si i mah le chungkhar cio kha zoh hmasa nan duh ṭheu lai. Nan zoh tikah khan hawi dang chungkhar zong nan philh hna ti lai lo maw? Le cucun mikip kha thlarau lei in kan hngalh, kan a dawt tawn bantuk hin pumsa hrimhrim in kan a dawtnak ca dingah hi directory kan neihmi cu si lai i, mikip nih khan thatho tein rak caw te ko uh maw, ngaih lah hlah uh maw, zeicahtiah a ṭha tuk hringhran, rek kan theihpiaktu literature le culture committee hna cungah lawmhnak zong ka van chim duh. Kan tuahmi paoh Bawipa kut chung kan chiah lai. A bikin hi cu Khrih pumsa langhtertu si caah Bawipa sinah thla kan cam lai. Thla cam sih. A kan dawtu kan Pathian, Bawipa nangmah nih hin Khrihfabu CBMC he na pumsa hrimhrim na rak dirh ruang tu ah hmunkhat te ah nangmah thangṭhat ṭi kho in atu bantukin nangmah biakinn thiang hna zongah kan chuak kho i hi biakinn thiang hrimhrim zong Bawipa na kan pekmi si. Bawipa, cu hlan vialte zong thlarau thinlung in dawtu Pathian pakhat lak pakhat i dawt khawhnak dingah kan thinlung cio ah thlarau in Bawipa kan Pathian dawtnak thinlung na kan pek, thlarau in thei na tlaiter i cu vialte cu dawtu Pathian mission rian kan ṭuannak ah siseh, kan Pathian Bawipa ram rian kan ṭuannak ah siseh, Khrihfabu nih a herhmi vialte caah siseh, Bawipa thazaang chuahṭi in kan Pathian Bawipa na fale hna hmunkhat te ah nangmah sunpar le ngannak ca dingah Bawipa kan Pathian, Bawipa kan i pum khawh i kan Pathian kan ṭanṭi khawh i nihin tiang na thluachuah vanluhnak ah kan i lawmh tuknak hi si. Zeizong khangtu Pathian Bawipa na cungah kan i lawm, na min kan thangṭhat. Dawtu Pathian, atu caan ah Bawipa Khrihfabu nih pakhat le pakhat i daw tein, pakhat le pakhat i hngal buin le thla i campiak ṭi kho dingin dawtu Pathian directory zong a thar te rianṭuantu ra theitu hna nih a kan chuahpiak ṭhan i Bawipa, hihi dawtu Pathian nangmah Khrihfabu a sinak taktak a hmanthlak lawng si loin a thinlung hrimhrim zong a langhtertu si lai caah Bawipa kan i lawmh tuknak si. Kan dihlak caah dawtu Pathian lawmhnak, Bawipa thlarau a pumkhat kan sinak, nangmah a pumkhat kan sinak, vulei ah dawtu Pathian kannih cu na rian ṭuanṭi dingin community pakhat bantukin nangmah tuurun bantukin hmunkhat te ah a ṭhu dirṭimi, rian a ṭuanṭimi, thluachuah vanluh ai hrawmṭimi kan si ti hi a langhtertu ah dawtu Pathian hi kan cauk directory hi thluachuah kan pekpiak ko. A kan tuahpiaktu hna zong dawtu Pathian nangmah nih hi pinlei zong hmang chin hna law thluachuah pe ko hna. Khamhtu Jesuh Khrih min in hi directory cu na sinah kan in pek, kan Pa Pathian. Amen.